Bali nama-nama di sini kan doa doa guru-guru BPBB bang kajo undang dan bersadarohe.
Alay totoo mahay mangido tutuhatta. Asang kian to ay kalamang ihon. Dila tuhan diita sa biyu. Dila diita gawin na nila sinurapina. Asang kian yak kaulaw. Arwan marhurat yak kalamang ito. Boy hita. Akalawar hamarang kinang makalawar hula-hula borong. Boy marsitugba. Wala tumpe sa kanihata muli ate na boy pasatay ito sa lauma. Amat tadi matama na totong matungati na. Muli ate. Di bawah saya tiga kalau cuma simpulkan buat tuan gudang nami, so nonton ada dua, tina ultiu, tina cuma watang, badamang masih ditiulas belum untuk asatan.
salun muna alaman nomor 2 nomor 1 si Gonggong nasa Pagizano pangalaman paso-paso abang bolo na basa alahompat arong di pato pato marhide siriburo pakai hami jo siriburo non liok kamu jo patikia to hami yang bolo amang par musik nami ado hatanya na dua-dua naman do siya suruh mula-mula tokpa pagdamang masawadang mula-mula las pedang-pedang tu kodak sopa pedang dinalaho bisa atau parbuat itu memahami dong parbuat 1.000 dua-dua ini raja ni pemurut lana ada orang kata-kata nama dong asal itu atau dia atau pahal lahor kita pasu dinalaho mengalir mahal raja ni udah bola suruh urut dinalaho baca hantot parbuat itu doh parbuat 1.000 asal ada orang pasu kodam lahor partusi dihamunan tahun nabi Pembanti paromihan yang kau boleh si kotormu di dalam wajah kau boleh bisa kami boleh benar. dihita horong ni Yahudi. Terlebih disangap ni tulang nami siregan. Dohon saluna horong ni Yahudi di nama lega-lega tutur kita. Dulaun ni raja pemberontak di bangsa Tikio. Jumolo bahami makatahu para spiron atau yang ka para sidoni. Dos warata. Gabe jala hora sama diluluan nomor sangap diluluas di roha di pertakok di madani ayo. Di hamuna lain nami dohon kubato nami. Tarlumubi ma di bere dohon po.
marhidehon di lautan di bagasa partikiano takas di boto habido di madina lahu kasahatot sulang-sulang di pahok Tuhan tu raja di hula-hula muna rajai nai marata manang sila hadiah lupa-lupa na maulid pasaribu mau dapat songoni akan turun na boleh terpatupahami siap kami tulang si jalo titimarakku doh bonaniari doh hula-hula na makabarak ima nang pinasahami akan tulangmu na kami sa hula-hula tersingaw boras ping asa dohon na ibatong songon hatan siya dua asa pirma pagpi bahul-bahul pacalongan pirman tok-tok di muda sa luhuna julu-julu madalang di pasabota asa dohon dua liyon na lima asa si titi si kopako lang-lang na pangrahu mula betul songon ni boras piri ang karajaan yang baru na bocah patpahami siya hula-hula saya mata di matama na manggohi pas-pasuna si dompoti siya kami pinasaha matutulang kami Raja Islega mulai siang hula-hula ng natura sa tulang na roso. Di partik yano di hororong at kerajaan nami nung atong matsaylas rohanami. Di pada partik yano di pasahan tamudo tuhami ima si bobono mulay maharboy pir. Saya giat matutuang kerajaan di sauso manakata bagi bobolay pir matutupok di bahul-bahul mapasalongan pir matututok di nami sa luhuk na katalupon di buwan sa luhuk. Panlibagat say jumut-jumuk mana makapasamotan. Satu masuk manilo pinatu-tura. Arira naman halto manila gada dito pinirobia. Oras mahami naman jauh oras birna pinasahat mula kerajaan. Marlibat gada madihamu raja di hula-hula kami sikap ni nama mali. Raja nami takasuh pakilalah kami di halojo muna ima di nama ayahi hamil kabar kami mula kerajaan. Nunggu tu pacelo jahamu di sialani yang kerajaan nami monope. Tung ay tiyo na huwag pasahan kami orang tangan masopa dua-dua di raja ini langsung maruha muna ke raja nangyari ay kau mahamin na yung manopanong raja di hula-hula namin sa luhut na benda mga musik na uparosi.
Janami Bolobe Tukulak Taka Marsomba na kini di Haroronami Ulilas Maruhan ni Rajai Bolobe di Nahrang Sombu yang keluas ni Rajai Ima taringo dia idio na hupasahat kami Tuhan Munak Kerajanami Lasma Rohamona Bertani yang maha matoto mata debatato karena bagi itu asa tuman iya dilihat Tuhan tadi hanya kasih gabi na diulah sinu papahan tu rasman hormati kami asa bui lu bilubinggan lu bisianon nangamo benon namin ala hupasahap po kamu di hamura aja di hulahulana di saluhuna pangkuhina sa lorong ay masongon di doon ni na dua asa si titik masih hopa golang-golang pamarahuna tung somoni pe ay tiyo na bui terpasahat kami do tangan marsopa tu lupa ni rajai saya mata di Batam nama kohi pasupasuna. Sino po ito mga biraja namin? Jadi ada orang farmasi kami empat dengan malam. Asa baik jo akulit uning kami pataruh kami dinalaho pada kotor raja koron kami. Sawa na pasahaton kami namin. Madama.
di masa bulan Rumbaro, Rumbaro, oh Rumbaro, di masa bulan Rumbaro. Di Belinido, Huda Dolong Batiu, di Parapan Dolong Panatapan. Ay, kontak si Diyo, sepakat